Hæ og velkomin á síðuna ingo.is þar sem boðið upp á heildar heilsulausnir. Hér getur þú fengið sérsniðna æfingaáætlun, hannaða til að mæta þínum þörfum og með allri þeirri eftirfylgni sem að tryggir hámarks árangur. Allar æfingaáætlanir eru gerðar af Ingólfi Snorrasyni og með skráningu færðu aðgang að fullkomnu æfingakerfi sem að tryggir þér fullt aðgengi að þínum upplýsingum hvenar sem er og hvar sem er. Þannig færðu aðgengi að persónulegri þjónustu með fullri ráðgjöf hvaða leið henta þér til þess að ná settu marki. Lausnin í senn einföld, handtæk og síðast en ekki síst ódýr. Skráðu þig inn og taktu skrefið að betri heilsu til framtíðar og mundu að lausnin í þínum höndum. Gangið þér vel!